Ҫуралнӑ паян. Эс ҫуралнӑ паян, кайӑксем юрласа саламлаҫҫӗ сана. Эс ҫуралнӑ паян, ҫут хӗвел те паян тӳперен саламлать йӑл кулса ав сана. Эс ҫуралнӑ паян, ҫут тӗнче саламлать, саламлаҫҫӗ сана пахчари чечексем. Ӑшӑ ҫил сан ҫинчен савӑк юрӑ юрлать, тӳпере саламлаҫҫӗ сана пӗлӗтсем. Телейлӗ те ырӑ самант тӗлне пултӑр хисеплӗ куракансем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахлӑ саламсенчен йӗркеленнӗ ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ҫуралнӑ е мӑшӑрланнӑ ылтӑн туй кунӗ ячӗпе саламлама май пур. Паянхи кӑларӑмра та хисеп туса чыслӑпӑр вӗсене. Вӑхӑта тӑсмасӑр пӗрремӗш саламлӑ ҫыру патне куҫар. Ҫут тӗнчери чи юратнӑ ҫыннӑмӑра, хаклӑ та ытарайми аттене, ырӑ кӑмӑллӑ та пултаруллӑ хуняҫана, ӑшпиллӗ асаттене Комсомольски районӗнчи Йӑлмахва ялӗнче пурӑнакан Евгений Алексеевич Смирнова 60 ҫулхи сумлӑ юбилей ячӗпе чи ӑшӑ та ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Атте юратӑвӗ тӗлӗнмелле юрату. Ытлашши сӑмах, вышкайсӑр ачашлӑх ҫук унта. Анчах вӑл тинӗс пек аслӑ, ҫӳллӗ ту пек мӑнаҫлӑ та капмар. Атте вӑл тӗрек, атте вӑл тымар, атте вӑл чи шанчӑклӑ тус. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана ҫунат парса вӗҫтернӗшӗн, пирӗншӗн тӑрӑшнӑшӑн, телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, кил-ҫурт вучахне упранӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ кирек хӑҫан та пире пулӑшма хатӗр. Хаваслӑ йӑл-кулӑпа хӑвӑн патна туртатӑн. Вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей чӑвашсен сӑрапа тултарнӑ алтӑрӗнчен тӑкӑннӑ пек тӑкӑнса тӑтӑр. Юрату, ҫемьере килӗшӳ хуҫалантӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан кӗреке ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнӑшӑн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Пирӗн пурнӑҫа кунсерен ҫӗнӗ хум вӗрсе кӗртнишӗн тав сана. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пиллетӗр. Эпир сана чунтан юрататпӑр. Чӗререн саламласа хӗрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗ тата мӗнпур тӑванӗсем атте ячӗпе ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ юрӑ ыйтатпӑр. Пирӗн пата хӑна тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Манӑн самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе Турӑ килсе йӑтать. Ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пире юратнӑ ҫыннӑм, сан пек атте пит сахал. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сахал, сахал. Туман йывӑҫсем ӳстеренме текелетмен, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуран саламласа юрлатӑп пӗр саншӑн кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫыран. Исполняется 90 лет со дня рождения нашей любимой тете Лидии Семеновне Сродниковой. Родилась она в деревне Малая Яникова Урмарского района десятым ребенком в дружной, трудолюбивой семье Евдокии Алексеевны и Семена Николаевича Сродниковых. Многое пришлось пережить семье в довоенные и военные годы. Лидия Семеновна окончила Алатырскую фельдшерскую школу и 47 лет жизни отдала любимой работе. Вместе с мужем Николаем Яковлевичем колесила по районам Чувашии, на пенсию вышла, работая во второй республиканской больнице города Чебоксары. Все пациенты отмечали высокий профессионализм Лидии Семеновны, ее ласковый голос, умелые руки, чуткость, отзывчивость. Недаром Лидия Семеновна была отмечена правительственным званием «Заслуженный медицинский работник Чувашской республики». Все мы, ее родные и близкие, обожаем тетю Лиду за ее искреннюю любовь к нам, к своим племянникам и племянницам. Никому не откажет тетя Лида в помощи. Всех приветит, найдя доброе слово. У Лидии Семеновны золотые руки. Она до сих пор удивляет кулинарными изысками, вяжет, шьет, вышивает, ведет активный образ жизни, посещает все городские мероприятия, демонстрации, собрания. Мы гордимся Лидией Семеновной и желаем ей здоровья, душевного равновесия, оптимизма и еще долго оставаться среди нас, любящих ее родных и близких. С поздравлениями семьи Детловых, Митрофановых, Петровых и все родные и близкие. Под окном черемуха колышется, распуская лепестки свои. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. Ой, ты песнь, да песня соловьиная, да чего ж ты за душу берешь? У любви идет дорожка длинная, и конца, и края не найдешь. У любви идет дорожка длинная, и конца, и края не найдешь. Прямо к речке тропочка проложена, для кого теперь твой блещет взгляд? Я не буду плакать и печалиться, не вернется прошлое назад. Я не буду плакать и печалиться, не вернется прошлое назад. Под окном черемуха колышется, распуская лепестки свои. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. За рекой знакомый голос слышится, да поют всю ночку соловьи. пулсан та тӗнчере телей те ҫук мар, пурах. Ҫуралнӑ кунпала сире ӑна сунасчӗ ытларах. Йӑл-кулӑ ҫиҫтерех питре, вӑй илччӗр ырӑ шухӑшсем. Тӗнче татах та вӑл хитре, ҫумра чух ҫывӑх тӑвансем. Пулинччӗ сывлӑх яланах, пӗр ӗмӗртен те иртмелле. Салам калатпӑр чунтанах ҫуралнӑ кун ячӗпеле. Акӑ хаклӑ телекуравҫӑсем, сирӗнпе сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Ҫук-ҫук, сывпуллашмастпӑр сирӗнпе. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савӑнмас тетӗр пулсан, Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.